Yopv 453, 54 pin sou, ninh zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Tin-Hungh hiuv duqv cong-mengh yiem haaix daaih wetv wuonc jiem nyaanh, wuonc jiem nyaanh nyei dorngx. 28 zaang da'yietv yiemc. Zien aqv maaih wuonc nyaanh nyei ciangv, yaac maaih dorngx sinx jiem. Da'nyeic yiemc. Hlieqv yiem ndau ndiev wuonc cuotv daaih. Dongh yaac yiem la'bieiv sinx cuotv. Da'faam yiemc. Mienh bun hmuangx nyei dorngx tiuv benx njang. Ninh mbuo zimh lorz yiem go jiex nyei dorngx, yiem mapv maengh nyei dorngx wetv, wetv cuotv la'bieiv. Da'feix yiemc. Ninh mbuo yiem leih mienh nyei dorngx go nyei wetv ndau-ndiev nyei kuotv jiex jauv nyei mienh zungv maiv jangx ninh mbuo. Ninh mbuo leih duqv mienh go, yiem kuotv gu'nyuoz nanv jienv hlaang njoux mingh njoux daaih. Da'hmz yiemc. Ndau-beih aengx cuotv laangh ziqc, mv baac ndau-ndiev lunc nzengc hnangv zuqc douz buov nor. Da'luoqc yiemc. Ndau-ndiev nyei la'bieiv maaih la'bieiv jaaix mbuov nyei, la'bieiv gu'nyuoz yaac maaih jiem mbuov, mbuonv, jiem mbuonv. Nzaangc jieqv. Norqc caux hieh zoih maiv hiuv wuov deix kuotv yiem haaix. Da'cietv yiemc. Wuov diuh jauv maiv maaih haaix norm domh jangv hiuv. Domh jangv ngongh nyei m'zing yaac maiv buatc jiex. Da'betv yiemc. Ciouv nyei hieh zoih maiv caux jienv jiex, maiv caaiv jiex. Sienh yaac maiv yangh jiex wuov. Nzaangc jieqv. Mienh hnangv haaix nor wetv kuotv lorz la'bieiv-jaaix? Da'juov yiemc. Mienh sung buoz mborqv ngaengc haic nyei la'bieiv, wetv mbong njiec taux gorn. 10 yiemc. Ninh yiem la'bieiv mbaengx gu'nyuoz wetv jauv. Ninh nyei m'zing duqv buatc nyungc-nyungc jaaix nyei ga'naaiv. 11 yiemc. Ninh zaeng jienv wuom-nyuonh, maiv bun wuom saamx cuotv. Zaeqv oc, norm zaeqv oc. Ninh zaeqv jienv wuom-nyuonh, maiv bun wuom saamx cuotv, bun bingx jienv nyei ga'naaiv cuotv daaih yiem njang. Nzaangc jieqv, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv cong-mengh nyei gorn yiem haaix. 12 yiemc, mv baac cong-mengh aeqv, oix zuqc mingh haaix ndau lorz? Wuonh zaang nyei dorngx yiem haaix? 13 yiemc, mienh maiv hiuv duqv cong-mengh nyei jaax-zinh yiem yangh gen lorz maiv buatc. 14 yiemc, ndau-ndiev nyei wuom gorngv, Cong-mengh maiv yiem yie gu'nyuoz. Koiv yaac gorngv, Cong-mengh maiv yiem yie gu'nyuoz, yie maiv caux yie yiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. 15 yiemc, longc jiem maaiz yaac maiv duqv, yaac maiv haih nziang nyaanh zic ninh nyei jaax-zinh. 16 yiemc, O^fi nyei jiem caux jaaix haic nyei la'bieiv-jieqv baeqc fai mbuov nyei la'bieiv-jaaix yaac maaiz maiv ndutv. 17 yiemc, jiem caux jaaix nyei gingx yaac beiv maiv taux, yaac maiv haih longc zien jiem nyei jaa-sic maaiz ndutv. 18 yiemc, liemh maiv zuqc gorngv taux yiem koiv jaaix nyei la'bieiv fai nzang jiex nyei gingx. Cong-mengh nyei jaax-zinh se gauh jaaix jiex jaaix nyei la'bieiv-zou. 15 yiemc, 19 yiemc, 19 yiemc. E^ti^o^mbie yangh ungv nyei la'bieiv-jaaix yaac maiv haih beiv maiv taux. Zien jiem nyei jaax-zinh yaac beiv maiv zaaic aqv. 20. Wuov nyungc cong-mengh yiem haaix daaih? Wuonh zaang nyei dorngx yiem haaix? 21. Cong-mengh se bingx jienv yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv nyei m'zing, yaac gem jienv yiem ndaamv-lungh nyei norqc. 22. Zuqc mietc nyei dorngx caux yiemh gen gorngv, Yie mbuo nyei m'normh haiz deix waac nziaaux gorngv taux cong-mengh. Nzaangc jieqv. Kungx Tin-Hungh hiuv duqv cong-mengh nyei jauv. 23 yiemc. Tin-Hungh mengh baeqc lorz cong-mengh wuov diuh jauv, yaac hiuv duqv cong-mengh yiem nyei dorngx. 24. Weic zuqc ninh mangc taux jomc ndau-beih yaac buatc yiem lungh ndiev nyei nyungc-nyungc. 25. Tin-Hungh bun nziaaux maaih hniev-daauh wuov zanc yaac longc ga'naaiv hlaau wuom. 26. Ninh paaiv ziangx mbiungc nyei soux mouc yaac dingc mba'lingc douz nyei jauv. 27. Wuov zanc ninh buatc cong-mengh yaac gorngv se longx nyei. Ninh liepc jiez yaac zaah mangc. 28. Tin-Hungh gorngv mbuox mienh, Oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh, yaac oix zuqc guangc orqv sic, naaiv se wuonh zaang. Mienv nzomz bung oc. Dorng mi'aqv.